Dialogorum sacrorum Castellionis. Caenus. Deus Caenum damnat ob fratricidium. Personae sunt Ioa et Caenus. Caine, ubi est Abel, frater tuus? Nescio. Nunquid ego sum custos fratris mei? Quid fecisti? Ipse sanguis fratris tui edit ad me clamorem de terra. Quam rem, uteris terra infesta. Ut quae apertore hauserit sanguinem fratris tui, de tua manu, ea non praebiat amplius vim suam tibi colenti. Tu erravis vagus per orbem terrarum. Mea culpa est maior, quam ut possit remitti, en ego hodie exterminatus a te, ex ipso solo terrarum, erravo vagus per orbem terrarum, fugiens tuum conspectum, ita, ut qui proximus invenerit, me interficiat. Immo vero, qui cumque interfecerit Caenum, subibit poenam septupli, quare aponam tibi hanc notam, ne si quis inciderit in te, perima te, sententia, injusti nequiunt fere justos, quae clam perpetrantur, palam punientur.